Qitittartoqatigiit taaguuteqartut Next Zone ukiarmi septembari qiteqquttoq Sisimiuniipput Taseralimmilu takutitsillutik. Taannalu sioqqullugu aqutsisuat Line Boel Sisimiut TV-mut saaffiginnippoq qitittartut oqaluttuarilaarusullugit takutitsinerminnilu qitinneqartut ilaannik immiussisitsilaarluni. Det er mig, der ligesom er kunstnerisk leder og koreograf af dansegruppen, men jeg arbejder meget med dansere fra hele verden. I den her danseforestilling er der en fra Brasilien blandt andet med i Grønland. Uanga qititassat eqqumiitsuliarinissaannut ilusilersornissaannullu aqutsisuuvunga. Kisianni qitittartut nunarsuatsinni sumit tamaneersut suleqatigisarpakka, soorlu ilaatigut maannakkut peqataavoq Brasiliamiu Kalaallit Nunaanneeqataalluni, tassungalu maaniinneq pissanganartorujussuuvoq. Aggerfigisaaniimmi manna allaaneroqaaq. Qitittartunik takutitsisarninni isumaqarpunga kulturinit assigiinngitsunit peqataasarnissaat pingaaruteqartorujussuusoq, Line oqarpoq. Vi arbejder en del i Danmark på at opøve forestillingerne, og så turnerer vi i hele verden. Vi har for eksempel lige været i Mexico, før vi kom til Grønland. Qitittartoqatigiit Next Zonemiittut qititassaat takutitassaallu Danmarkimi suliarisarpagut piareersarlugillu, kingornalu nunarsuarmi angalaartarpugut, soorlu massakkut Kalaallit Nunaannukarnissarput sioqqullugu Mexicomiippugut. Urbandimi qitittartut suleqatigisartorujussuuakka. Urbandimillu qiteriaatsit tassaasinnaapput hip-hop, breakdance, popping, locking, allallu urbandimi qiteriaatsit assigiinngitsut. Tamakku ukiorpassuarni ingerlannikuuakka. Qitittartullu pikkorilluinnartut qiteriaatsinut taakkununnga qitittartut suleqatigisarpakka. Maannakkut takutittarlugu angallatarput taaguuteqarpoq Global Souls. Tassanilu hip-hop aamma capoeira atungaatsiarlutigit aamma ilannguttarparput Extinction Rebellion kisimiilluni qitittariaq Brasiliamiup qititaa. Tassanilu urbandimi qiteriaatsit assigiinngitsorpassuit akulerussuullugit takutinneqarput. Taavalu inuit marluk qititaat poppinimik taaneqartartoq, tassa Electric Boogertut, soorlu robotimut assingusumik pissusilersorlutik qitittut, isiginnaarlugit soorlumi inuttut piginnaanilerujussuartut pissusilersortut. Det varierer virkelig meget. Altså, vi har lige været i Mexico med et hold på 10 dansere. Så det er virkelig forskelligt. Nu her i Grønland, der har vi kun tre dansere med i den her produktion. Next Zonemi qitittartut amerlassuserisartagaat allanngorartuartuupput, soorlu Mexicomiikkatta qitittartut qulit ilaapput, maannalu Kalaallit Nunaanniinnitsinni qitittartut pingasuinnaat ilaapput. Siornatigut Kalaallit Nunaanniinnikuuvugut qitittartut arfineq-marluk, arfineq-pingasut ilagalugit. det varer cirka 55 minutter samlet. Massakkut takutitagut katillugit 55 minutsit missaanni sivisussuseqarpoq, tassa qiteriaatsit assigiinngitsut pingasut. Siulliuvoq kisimiilluni Global Soulsimi qitittoq, Brasiliamiu qitittoralugu. Taava qitittartut marluk tullerivai, taakkulu piginnaanilerujussuartut pissusilersortillugit qititsinneqarput. Tassa inuk piginnaanilerujussuanngortitatut qititsillugu pissusilersortillugulu. Aamma Extinction Rebellion takutinneqarpoq. Taannalu covid-19-eqarnerata nalaani suliarinikuuarput, isiginnaarnartorujussuartut suliaq. Taanna pissaaneqarnermut tunngatipajaarlugu suliaavoq. Tassami qititassiooraangatta timi sammisorujussuusarparput, takutinniagarpullu piffissamut aalajangersimasumut sammitillutigu. Vi har ikke nogen pause overhovedet. Den kører ligesom, en forestilling kører ind i den næste og ind i den næste. Qitinneqartut pauseqarani takutinneqartarput tulleriiaaginnarlugit, kikkullu tamarmik isiginnaarsinnaavaat, meeqqat, inuusuttut, inersimasut utoqqaallu. Soqutigisaqarpummi isiginnaartugut siammasissuussasut, Line Boel oqarpoq. Next Zone ukioq manna Ilulissani, Sisimiuni Nuummilu takutitsipput. Line Boel oqaluttuarpoq siornatigut Uummannaq, Ilulissat, Aasiaat, Sisimiut, Maniitsoq, Nuuk aamma Tasiilaq tikittarsimagitik. Avanersuarlu assut angorusuttaraluaritsik, angalanerulli akisunera pissutigalugu avannarparnerusinnaasimanngillat. Vi bliver modtaget rigtig, rigtig godt. Altså vi laver også workshops for børn og unge, når vi spiller forskellige steder, hvor de ligesom får en introduktion til alle mulige forskellige stilarter i urban dans, fordi vi har så dygtige dansere med, som ligesom kan undervise meget specifikt. Tikilluaqquneqarluartaqaagut, takutitsinissagut sioqqullugit meeqqanut inuusuttunullu sammisaqartitsisarpugut. Urbanimi qiteriaatsit assigiinngitsut misileqartillugillu ilinniartitsissutigisarpagut, qitittartugullu pikkorissut immikkuullarissorujussuarmik ilitsersuisarput qiteriaatsinik assigiinngitsunik. Tigulluarneqartaqaagut, isumaqarpungalu takutittakkagut Kalaallit Nunaannut aamma tulluartuusut, kikkunni tamanit isiginnaarneqarsinnaagamik qassinilluunniit ukioqaraluaraanni. Soorlu arfinilinnik ukioqalereersuniit 100 tikillugit imaluunniit sinnerlugit ukiulinnit isiginnaarneqarsinnaapput, isumaqarpungalu Kalaallit Nunaanni pingaaruteqarsinnaasoq takutittakkagut takusinnaappatigit ungasissorsuarmiimmi aggertaratta, Line Boel oqarpoq. Ilulissaniikkamillu Kangiata Illorsuani takutitsisimapput. Jamen, det synes jeg var enormt spændende, og vi vil faktisk rigtig gerne komme igen i maj og lave noget igen, når det ikke regner så meget i Grønland. Kangiata Illorsuata silataani takutitsivugut, assorsuarlu pissanganarpoq. Aappaagulu maajimi tikeqqikkusupparput, siallerpallaassanngippat, Line Boel illarluni oqarpoq nangillunilu. Massakkummi angalanitsinni sialliinnaavippoq. Tamannalu siornatigut misigisimanngilarput. Maajimilu Ilulissat tikeqqinniarunaratsigu neriuppugut seqineqarnerussasoq sulilu aputeqarluni. Sulimi aputeqartillugu Kalaallit Nunaanniikkusuttarpugut nuannarigatsigu, Line Boel oqarpoq. Vi er rigtig glade for at kunne komme her og give noget inspiration måske også til de unge og børn, til også at bevæge sig meget. Sisimiuniinnerput nuannaarutigeqaarput aamma meeqqat inuusuttullu aalanissaannut isumassarsiortitsisinnaagatta. Maannakkut pingaartorujussuuvoq inuit isumassarsiortissallugit aalanerulernissaannut internetsiinnarani, Facebookiinnarani, timip aalatittarnissaa pingaaruteqartuaannarpoq timi atorlugu. Isumaqarpungalu nuannaarnerulertartugut timi aalatikkaangatsigu. Isumaqarpungalu aamma qitittunik isiginnaarluni nuannaarnartuusoq. Taamaammat qitimmik takutitsilluta nuannarisorujussuuarput, Line Boel naggasiivoq.